Oke. Kita lihat pemotongan kerbau, guys, atau mantunu tedong, tapi Ia duka to da Sawisma Pira, ke denmi mangka kumande, naalaimi te lu pa'kuliran, sa den pandu marassan kumande. Ia to perenna molo, ta ma'balik do, ta ma'jama. Iya. Iya, langsung ke Bapak Hello to. Di ulunna to. Iya. Iya, kasih balik lah. Tidak ji, tidak ji. Awas tangan nih. Iya, iya. Mundur sedikit. Mundur, mundur sedikit. Sedikit. Pas, pas, mundur. Ah, sudah buka sama itu. Sama itu. Ya, sama di patahnya angin. Ya. Ya, wow. Situ. Coba tangan di tangan, nah. Jadi dulu itu orang ambil darahnya itu, terus masuk dalam lambung. Oh, rame-rame orang ambil di situ, kasih masuk dalam lambung. Zaman-zaman dulu, Pak, ya? Ya, dulu. Jadi orang berlomba-lomba ambil. Pakai bambu itu kan? Iya. Jadi sehingga hampir tidak ada yang terbuang. Kita ke dalam dulu, guys. Bentar. Sedikit, sedikit saja belikan. Sedikit saja. Iya, iya. Oke. Bapak calon gubernur sedang pakai sepatu. Ianna mate te tedong dao. Iatu la pekoli pa'tondokan. Dai iato kita tondok ta manasang dao ke mate melo te na diliu. Tae' ma'din to senga' lan. Tambah tedong, tambah tedong. Lagi dah. Tambah tedong. Oh, nah.